Iti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta nagpamarang anasaya at ni Conrad kan ni Ami, namatimat ti balasang. Nangisagana dagiti talo iti carbon paper, kan papel. Nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper na, tapno adda pagsakaran dagiti talo. Idi madanon ti eksamen, maamamak ni Ami iti impaaramid da Conrad, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga ta, no makita ni ma'am ti carbon paper iti addag ti test paper ko. No adun tinansir Ramon, ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pagin inara sa asa yu di talikod, Conrad. Kwa ma'am, ada nakita kang agtaytayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit papanak. Mabiitak laang behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am. Siyak ti agbantay, no addag ngalaw-ngaw. Wanya, awan ka dipay, Ami. Iniawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tama nga na da makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang ma'am. Malmalpasa kon. Please ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ko apawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpas ka ka din? Wan, ma'am. Nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito ilamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga iniawat ko kan ka itay. Saan? Tayo di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan numakita na nga agpapada tayo iti answer. Itayak pa'y ngagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Day tati napanunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti answer mo. Madandanagan ak iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kayat kumat ngam iti legal awagas. Urayan niya awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatan. Saan nga ta maduktalan ni ma'am ti inaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay amadanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti saan anaruam nga garamid iti may kaniwas. Kayat mo hasawan. May kaniwas ti naramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukam. Anya ka di day ta anak ko. Di nakigayem dagiti sigud amang sutsutil kanyak. Diyak kayat tinapasamak nanang. Apay, anya tinapasamak. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anakigayam dakan ka. Tapno makasakar dalaang. Kasta nga rod ti atap ko, nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagustuhan? Kabailan da ka apagaramidan iti dakas. Wan nga rod, nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada. Sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y ngarod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din no dagayam ko. Inalilaw dak, nanang. Anak, saan ka nga agpaalilaw kadakwada? Wan, nanang. Kunakno na pudno ni Conrad. Saan ka nga agsannaay, anak ko? Talaga akas ta? Adda pan nakapaay, ngam adan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test gapo iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mat nga rod analaing ni Ame. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kankwana. Masigurado nga graduar tayo, babaan kan kwa na. Basta adda carbon paper kan papel.
Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalaing tayo at talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga agribyo. Tay kunada nga ruden, apagbiyagan amin a kinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, a pumanaw kano inton dandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan. Saanen nga aglabandera ijay? Wan mare, imbagak iti manager as sikat isukat ko. Siyak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wan mare, saan anariga ta washing machine mati aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ijay syudad. Agiin nanos tayo ijay kwarto nga ayan ko Mayat-mat no ijay ka nga agtrabaho. Tahos tonto no agkolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, Mare? Ay na, Mare, nalakalaang. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a Biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mata nakasagana, ma'am. Nalalaing kami ngamin. Numalpas ti summative test, agsagana kayo para iti final exams, inton umay abulan. Awan parikot, ma'am. Nakasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak. Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminin. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon may. Oh, Ami, apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas ijay klinik ti pagadalan. Apayajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaok. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, taagtitinulong kami nga agreview. Adda na kay baga kanyak, nga adda ka nun kaayan-ayat mau. Agpaiso ka day. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan-ayat? Huming ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswada ijay, nagana kabalasang. O sige, lolo. Adapay aramidan mo iti balay ti kaklasek. Ay, sorsor ka la, sorsor. Hinton kuan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Nuin tayo agpasyar. Ni Cleofi, ti partner ko. O di awisam mat ni Ami, tapno da ka partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakawan, nunipay mo't ami. Saan a presentable akadwang agpasyar? Pangrafrod lang ni ami. Saan na napintas? Saan pa'y makita no iti kasipngatan? Isukit din ti kadit ko. Never mind. Uy, nalipatan yun sa amaten. Makagraduar tayo gapukin kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita. Idinto tada tayo kat happy go lucky tayo laan. Kasta ti kunada a masirib. Amuna ti agbyag. Ala, intay kit din nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, adda ka di pa'y bakante iti ibagbagam a para labakan para plancha iti hotel a pagpapaayam? Enton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, enton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingam. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag.
Sapay ko matagbaligi ak ninang. Didak to siguro ikuskuspil dagiti kaadalak. No agbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspil da ka ako nam. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit ko. No may papan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ka exercise. Tapno maikat ti taba di tabakim. Padasik man ngagpayso ti kanayon nga ersisyo. Ag-jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo nabigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo. Naka-review tayo, met. Nangatulakit di man ti maala tayo iti test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa, nga ingaed mo tinag-review, aber? Di ka natagari. Ang mga nuwad na makangag. Imbes at amuda, ket nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abiyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadiday to'y Ami. Wen, ma'am. Sanak ang makaumay ita tamadmading amin ti bagik. Maudi akon nga ag-test. Sige iha, ikan to iti panawon mo nga ag-test. Sa nabale, tamok mat-ana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ak iti konsiderasyon nyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan. May saka kadagiti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ak unay, ma'am. Ti magunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, Ami? Apay ngay, dandanin ti test. Ngamawan pa'y ni Ami. Ay, kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay no awagam, Conrad. Ibagam amang rugin ti summative test. Awagam adagos. Kabayatan asaan pa'y asimrek ni ma'am. Manal matadya ko ribot. Apay anala daw, kat amo nang ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day dya girlfriend mo. Umanagan ni ma'am mo. Awan pa'y laeng. Uy, saan ko ang girlfriend day ako ribot? Hello, Ami. Apay nga'y mahawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpakada ka ni ma'am. Madmading amin ti bagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad. Diyak amin kabailan. Malamin ak unay arumwar. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti kasano ako nam. Kasano ang makates ka? Maudi akto ka no, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Anya? Oh, apay akas to tiro pam. Masakit ka no ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka no ka ni ma'am. Anya, naspak nga rudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni ma'am. At tinababati maala na iti summative test. Kan finals. Saan ang makagraduar? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.